Hai, Assalamualaikum. Nak share sikit pengalaman saya. Saya dulu memang ada masalah nafas berbau, tapi yang peliknya saya gosok gigi hari-hari pakai mouthwash pun konsisten jugalah. Tapi bau tu kan tetap ada. Sampai satu hari saya perasan bila cakap dengan orang, diorang macam tarik diri, tak selesa. Dan masa tu saya macam mula rasa ini bukan sekadar bau mulut biasa ni. Jadi saya pernah alami letih, batuk berlarutan, susah nak tidur. Tapi semua tu berubah bila saya cuba set lengkap Nostren ni lah. Dia bukan bagi satu produk je. Ada 3 langkah lengkap. Mula-mula saya guna inhaler, bantu buka hidung dan cairkan lendir. Lepas tu saya guna spray mulut aroma. Terus rasa segarlah dan nafas jadi lebih yakin. Dan last kali saya konsisten dengan kapsul herbal Nostrel. Yang ni penting untuk rawat dari dalam, dari hidung sampai ke paru-paru. Jadi dalam masa 3 hingga ke 4 hari saya sendiri perasan perubahan. Bangun pagi, mulut tak masam, nafas pun lebih selesa, tidur pun makin lena. Saya rasa lebih yakinlah untuk bercakap dan orang pun perasan saya nampak lebih ceria. Kalau abang akak alami masalah yang sama, saya memang syorkan sangatlah cuba set lengkap ni.